Nikho pha eipeu Pathen thangvah u hite. Tuni jan phat in Nampi Media pa a konin vannoi losuh thei dinga, Kuki chate a dinga phachom seidoh thei a kakigelna ho phat le amun le amol a eipuilhung Pathen avelin kathangvah in, tunaicha in Sunday ni a chun vannoi pumpi in pate nikho ina mangun, Kuki ten jong ihin mangun, tahsan chate lah a khantouna jat chom chom aching athem ho le experience nei hon ahin seitan, hiche ban jom a chun keiman jong kahinkho a kahin to ho bana neokhat ho kahin seidoh nomin, point kajih in, mi pate in chulai a kona hi point kahin seidohna ho a kona hi nana boldoh ho um jongle Pathen thangvah uvin lang, nana bol lou hel uva, naho hina hilou hel a hung kisei kha ahi jongle, o, kah lah a mi pate hon hitobang dinmun umdan ahi ti hi neina hetthempi diuvin kahin seiyin ahi. I society uva hin Christian ho lah a jong minu dinmun, minu chonnem dan, minu thohhat dan, minu a dinga chang ijih un, keiman tunin mi pate dinmun neokhat, mi jousen minu a isei jiu ahin, tun vang keima mi pate a dingin tulai tah a kaha seina bana ka experience ho hin jih in, kajih hi hin simphong ding kahi e. Number 1 a chun, pasal chingtah jia neikha minu din gojuh petna thinglim phatah belkha tobang ahi. Pasal chinglou le kinepna neitheilou jia neikha chu khopi huinun petna in gemsa belkha tobang ahi. Number 2 na a, pasal chingtah in aji acha amitson, pasal ngol in vang ajinu hinglai meithai aso in, chule achate jong hinglai chaga ason ahi. Number 3 na a, pasal chingin apotdoh le aji achate kipana ipi kapolut thei dem atin, pasal ngol in vang apotdoh teng aji acha ding gelkhoh louvin ama nopsahna ding bou akigel e. Number 4 na, pasal chingin jinei hi inchen phatah semdoh nan aneiyin, insung maicham asemin, ama lamkaiyin apangin, pasal ngol in vang joldei kithah patnan aneijin, nilhang kai le vam athah nan hinkho amange, chule khovah thinthin in inlam ahin jon ji e. Number 5 na, pasal chingin ajinu boltheina min aseiphatna ho ajah tengle akipapin, pasal ngol in vang aengsetpin, ahouse jin, avohlo ji e. Number 6 na, pasal chingtah jia neikha minu din nungsang lang lhangaina aumpon, pasal ngol jia neikha minu din vang nungsang lhangai aum jingin ahi. Number 7 na, pasal chingtah jia neikha chun kajinei nia pat kavon kadress istri kitang khalou jong akitangin, khankho katho loulou katho in, kabol loulou kabol in tin, a inneipi seiphatnan nei, pasal ngol in vang ajinu chotnemna lunggel aneijin, chea chun akiphunlo jitan ahi. Pasal chingin ajinu sum le pai aholin angansen, pasal ngol in vang hiche angansena bana chun akitomkhomin, jan imumo helin alhan, atengle, hichea chun ahin mu tengle ajinu chun muntina khut adoh in, amu a, asopi ahenga komkoma sum athumsah le a, ahin mu jou tengle, nangin hol hih jongle chun hiche paisa chu kahol le kamu mo ham tin aseijin, ajinu thin lungthimna jinjen alhan ahi. Pasal chingin aji acha chena vana ahetpeh in, pasal ngol in vang achate, ajite vailhun vaikon ahetpeh poi. Number 10 na a, pasal chingin aji achate toh phat mankhom agel thupi in, pasal ngol in vang junom, sanom, jumun a tou, alungdei suhbulhit ding bou agel e. Pasal chingin ajinu te insung angailun, pasal ngol in vang hiche agelna bana chun ajinu te phung le chang chu pasal ngol in anoise in, achotpha in, thupha loulou asei in, ajinu lungthimnan alhan ahi. Abanin, pasal chingin inchen phatna din ajinu thu alan, pasal ngol in vang kitom lahnan aneijin, asetna ho amolpho thotho e. Abanin, pasal chingin ajinu adom hatnin, pasal ngolin vang khut thah lhaunan anei je. Chule lungchang na leuvin alha ji tai. Pasal chingin aji acha akiginsah in, akingailutsah in, pasal ngolin vang aji acha akikichatsah in, akitomin, ajam cheh soh jiuvin, gehna ding tomon aum jiuvin ahi. Pasal chingin ajinu jala a akimanchah le akipapin, pasal ngolin vang a-engsetpin, in alhun teng, agolpa voh in avon, chapang kan akasah jin ahi. Pasal chingin achate khankho gelnan ajinu ngailu tah in abolin, pasal ngolin vang chate pen nikho kisan jong ajamsan in, maicham semna jong ajao ji pon ahi. Pasal chingin ajinu aseipha in apahchan, pasal ngolin vang midang ji aven, anailut in, angol jeh in ahung molpho thotho jin ahi. Hiche bana chun tuni in hiche point ho iseina ban uva hin, mipa, insunga mipa hi Pathen agina kitah a hinkho aman ding pa chu ahin. Tulai nikho in Bible chu Sirach lekhabu ibat kit a le, panna neilou cha tamtah nei sangin neilou hela thi aphajoi tin jong Bible in aseiyin. Numei, mi ji mi cha chu nailut hih in, ajo tengle ama langa kaiyin natin, insunga boina nato ding, leuna nakibol doh ding ahi, tin jong Bible mama um ahi. Hijeh chun tulai nikho in pate ho, hoisel in kigel u hitin, idam lai nikho chomcha a, iji icha dinga phat ipeh theilou ding ham, phat peh hi Pakai a dinga deium tah chu in mihem hina a jong naji nacha toh phat naman khom lou va le, hoilai vangam thu nasei ding ham. Insung nom chu vangam nai pen ahi. Chun vahchoi la in, insung nom chu vangam nai pen ahi. Pate dinga lenggam ahi. Nute a dia loupina pen ahi. Chate dinga vangam ahi. Leiset a bon hinkho nom iman theilou le vangam chu eiho a dingin ahahsai ti hi tunia ihin tonau, kahin tona experience ho toh lhona chu ahi, ahung kijih hoi in ivet a le. Tuni nikhon, inam sung u dam theina ding, insung dam theina ding, Pathen lhanchomte, Pathen lhantumte ihinau toh lhona hi, ihin dan u, i umdan u, i khel u angai jin, hijeh chun koi tabang tujan phat na point in natoh kha ho. Na jinei a kona joldei kithah patna nanei a le, nang kiti chu noptol a nalam lou ding ahi. Custom sanga Bible masa ahin, naicha jong WhatsApp group a, population atam lou a le, imacha imu lou diu, population nati jeng uvin WhatsApp a nahin sei uvin. Hitabang ho chu Old Testament khang chu ijui talou ahin, eiho ju hi New Testament ahijeh a chu tuni nikho ahi, WhatsApp group a hung kisei hon, henge cha li le nga nei a, ahilou le, alhom e ti a, avel avel a holbe jeng jong le chun, Pathen lunglhaina pan lou a le ijat nei jong le chun, nang khang sunga jong nachate noptol a lam lou ding ahi, hijeh chun, nahina a konin Pakai bel in lang, Pakai kom kivelut u hitin, ateng le naji nacha chu lungnom in lhan lang, Christian insung nom chu semdoh cheh tau hite, tia tuni a hi point ho hung kiseina bana chu, eiho jouse in tua kona hi, hoilai point a chu nakitoh kha am, hoilai point chu nanga dinga na am, akisei vanga chu nang chun hichu chun, hiche lam chu najot kha lou va ahile Pathen thangvah in lang, tujan in hiche eiho society a dinga neokhat kahin tona ho bana kahin jih a, kahin simphong ho chu khangthah te ho new generation a hi, khangthah tamtah hin mihem chu ahoi jeh aphat jeh a se ahipon, ajong nom ho dia jonna thei ahin, apha dinga chu ijat nei hen lang a crore a sim nei jong le chekhelpi lou chu Pakai a kona ahi bouvin, hijeh chun Christa nung ijui nau bana kicheh a hinkho iman diu pa hi tujan a achom lam tah a kahin seidoh na hin tin, muntina angai jouse Pathen in malam hinkho a ding phatthei eiboh nau hitahen, kakipah e.